Ирыстоны зӕдты хорзӕх уӕ уӕд, мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Фӕлладуадзӕн бонтӕ аззадысты фӕстейы, уыдонимӕ та Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон автоинспекцийы профессионалон бӕрӕгбон дӕр. Уӕрӕсейы йӕ нысан кӕнынц алы аз дӕр ӕртыккӕгӕм июлы. Сӕ куыст куыд ахсджиаг у абон, уый бӕлвырд у. Азӕй-азмӕ хӕдтулгӕты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, афтӕмӕй фӕндаджы змӕлд дӕр у бирӕ зындӕр. Уымӕ гӕсгӕ сӕ куыст у хъӕугӕ ӕмӕ вазыгджын. Уӕдӕ цӕмӕн цӕуынц уыйбӕрц ӕрыгӕттӕ паддзахадон автоинспекцийы рӕнхъытӕм, базонӕм абон нӕ равдысты. Нӕ студийы уазӕг у Ӕрыдоны ГИБДД-йы хистӕр инспектор, хистӕр лейтенант Пхалӕгаты Алыксандр. Алыксандр, дӕ райсом хорз. Кӕй райсомӕй хорзӕх. Ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Бузныг уын, стыр бузныг, кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕз дӕр арфӕ ракӕнон ме мкусджытӕн. Нӕ бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ ӕмӕ аивгъуыдта. Стӕй фондз азыл куыд сыхӕст ис, уыцы уавӕрмӕ гӕсгӕ мӕ се ппӕтӕн дӕр ме мкусджытӕ мӕ фӕнды арфӕ ракӕнын. Дзӕбӕх ӕнӕнизӕн ӕмӕ ӕстӕй дзы куыд бакусой, уыцы амонд сын Хуыцау саккаг кӕнӕд. Хицауадӕй райдай ӕмӕ хуымӕтӕг кусджытӕй фӕуой афтӕ. Алы къахдзӕф дӕр сӕ ӕмбаргӕдзинадимӕ куыд уа ӕмӕ хуымӕтӕг адӕмимӕ сӕ бон бафидауын куыд уа, цыфӕнды уавӕр дӕр, закъон уавӕры дӕр, адӕймаджы цӕстӕнгасмӕ дӕр уыцы арфӕ сын Хуыцау ракӕнӕд не ппӕтӕн дӕр. Алыксандр, зӕгъ-ма, бирӕтӕ сӕ сабибонтӕй рахӕссынц уыцы бӕллиц, ома полицӕйы ӕмрӕнхъ цӕмӕй ӕрлӕууой. Ды та? Ӕмӕ ӕз дӕр хивӕнд дӕн уыцы хабар мидӕг. Ӕз дӕр уыцы хъуыдыйыл хӕст уыдтӕн сывӕллонӕй дӕр мӕ закъоны кусӕг уыдзынӕн, уый ӕмбаргӕ дӕр кодтон, фӕндгӕ дӕр мӕ кодта. Уӕдӕ мӕ фыды фыд дӕр уыди хӕстон лӕг, уый дӕр дӕнцӕгӕн мӕхицӕн кӕддӕриддӕр хастон ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ къахдзӕфтӕ фыццаджыдӕр уыцы адӕймаджы уавӕры гӕсгӕ скодтон. Ӕмӕ сывӕллонӕй куы уыдтӕн, уӕддӕр ӕй ӕмбӕрстон, мӕ къахдзӕфтӕ ӕрмӕстдӕр уыцы фӕндагыл ацӕудзысты, уый. Ӕмӕ юридический факультетмӕ дӕр уый тыххӕй бацыдтӕн, цӕмӕй уый фӕстӕ мӕ фӕндаг иу хатт мӕ зын закъонимӕ бафиппайон иумӕ ӕмӕ мӕ царды план дарддӕр уыцы фӕндагыл уа. Ера Алыксандр, хъуыды ма кӕныс, дӕ фыццаг ӕнкъарӕнтӕ иу цалдӕр боны куы акуыстай, уый фӕстӕ? Куыд нӕ сӕ хъуыды кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног куыст куы уа, цыфӕнды уавӕры дӕр, уӕддӕр ног хабар кӕдфӕнды дӕр ног хабар у. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг не мбӕрстон, куыд кусгӕ у адӕмимӕ дӕр, куыд кусгӕ у закъонимӕ дӕр, фӕлӕ ма рӕвдз ацахуыр дӕн уыцы хабӕрттыл дӕр ӕмӕ куы нымадзаг стон, уӕддӕр мӕхимидӕг мӕ уӕлӕ уыдзӕнис пъагон, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕрыстыр уыдтӕн уыцы хабарӕй. Ӕрмӕст уӕлӕдарӕсӕй дӕр нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕлӕдарӕсӕй дӕр, ӕрмӕст уымӕй дӕр мын тынг сӕрыстыр уыдтӕн уыцы хабарӕй. Уымӕн ӕмӕ кадимӕ хӕссын йӕ цы куыст фӕндагыл къахдзӕфтӕ дзы кӕнын дарддӕр афтӕ. Ердзы уӕдӕ ныр цал азы кусыс ӕмӕ абон дӕр разы дӕ дӕ куыстӕй? Разы дзы дӕн ӕмӕ дзы дарддӕр дӕр уыдзынӕн, 16 азӕй дзы кусын ӕмӕ мӕ къахдзӕфтӕ дӕр дарддӕр уыдзысты ацы куыстимӕ баст ӕрмӕстдӕр. Ӕндӕр дзы ницы гӕнӕн ис. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ дарддӕр дӕр афтӕ. Ерода ГИБДД-йы инспектор хистӕр инспекторы хуымӕтӕг бон куыд ацӕуы, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕнцон зӕгъӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ кӕдфӕнды куы уа, уӕддӕр адӕмимӕ кусын зын у. Хорз хабар дӕр дзы вӕййы, зын хабар дӕр дзы вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ алы хабармӕ дӕр хъӕуы хи къахдзӕф бакӕнын, цӕмӕй хабар кӕдфӕнды куыд ӕмбӕла, афтӕ срӕза, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон нӕ бауыдзӕни, уыцы фӕндагыл дӕр хъӕуы зын фӕндагыл мӕ хъӕуы хи бацӕттӕ кӕнын. Фыццаджыдӕр сӕрызондӕй, уый фӕстӕ та уже гӕнӕн ӕмӕ амалӕй. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ тӕссаг у уӕ куыст? Тӕссагӕй дӕр куыд тӕссаг, тӕссаг дӕр дзы куыд зӕгъдзынӕ. Алчидӕр ӕй хъуамӕ сӕрызондӕй ӕмбаргӕ кӕна, кӕдӕм цӕуы, уый. Мӕ ӕз та хъуыды бирӕ фӕкодтон, уый фӕстӕ къахдзӕф бакодтон уырдӕм. Еруӕды абон Ирыстоны фӕндӕгты уавӕр куыд у, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, афтӕ зӕгъынц, фӕкъаддӕр сты аваритӕ, нӕ? Кӕд мыййаг ног штрафтӕ хаст кӕй ӕрцыдысты закъонмӕ, уый тыххӕй ӕви? Уый тыххӕй дӕр ныхас дӕр дзы нӕй, уымӕн ӕмӕ закъон дӕр йӕхи ивддзинӕдтӕ хӕссы. Адӕм чи сты, уыдон дӕр сӕхи хъахъхъӕнын фылдӕр байдтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ статистикӕ чи у, уый дӕр къаддӕр кӕны ӕмӕ ӕвзӕр митӕ, ӕвзӕр хабӕрттӕ дӕр фӕндагыл уыйбӕрц нал сты. Еруӕдӕ дӕ цӕстӕнгас та, Алыксандр, цавӕр у? Ацафон фылдӕр мотоциклтӕ, велосипедтӕ, фӕстаг рӕстӕг та самокаттӕ дӕр кӕй фӕзынди, нӕ? Сӕхи фӕндаг сын нӕй сӕхи бынат, зӕгъӕм, искуыд фӕбӕрӕг ис уый? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл ивддзинӕдтӕ уыцы хабары мидӕг дӕр и, фӕлӕ мӕм гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы хуыздӕрырдӕм уыцы хабар сырӕздзӕнис. Уӕдӕ ӕппӕты арӕхдӕр та, Алыксандр, нӕ фӕндӕгтыл шофыртӕ цы нӕ ӕххӕст кӕнынц уӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ? Уӕвгӕ, куы зӕгъай, уӕд фылдӕр гӕрз нӕ дарынц, зӕгъӕм. Зӕгъӕм, пешеходтӕ чи сты, уый фӕндаг куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ цӕуынц, ӕмӕ гӕнӕн фылдӕр хатт вӕййы ӕмӕ дзы исты хабӕрттӕ уыцы уавӕрты фӕдыл ӕрцӕуынц. Ӕппӕты тӕссагдӕр афон та сӕрд у ӕви уӕддӕр зымӕг бырынцъаг куы вӕййы? Зымӕг. Афойнагыл чи сӕ цалх нӕ ивы, чи куыд кӕны, мӕхи уыйас нӕ хъахъхъӕнын, цалмел фӕцахуырӕй фӕндагыл гӕсгӕ. ГИБДД-йы кусӕгӕн йӕ бон у машинӕ уромын, гӕххӕттытӕ басгарынмӕ нӕ, ӕнӕ аххосӕй, ома ӕнӕ ӕфсонӕй. 660 цыппӕрӕм приказ чи у, административный регламент, уымӕ гӕсгӕ мах нӕ куыст ӕвӕрӕм. Ӕмӕ уым ис пункт 84 стӕлф 13, кӕцы дзурӕг у ууыл, ӕмӕ адӕймаг инспектор, паддзахадон госавтоинспекцийы кусӕг гӕнӕн ис ын гӕнӕн, цӕмӕй баурома машинӕ ӕмӕ йын йӕ гӕххӕттӕ сбӕрӕг кӕна ӕрмӕстдӕр ӕнӕфсонӕй, ӕнӕ административное правонарушение. Ерыс фӕстаг рӕстӕг тынг арӕх фенын нӕ горӕты уынгты хӕдтулгӕтӕ бауромынц, сӕ рудзгуытӕ талынгдӕр кӕмӕн вӕййынц, куыд ӕмбӕлы, уымӕй нӕ. Ер уой ӕнӕ приборӕй ис сбӕрӕг кӕнӕн мӕнӕ рудзгуыты рухсуадзынады процент. Нӕй, нӕй, уымӕн ис бӕрӕг кӕнӕн. Ӕмӕ йын уыцы бӕрӕг кӕнӕнӕн йӕ ном уыд тоник, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы тоникмӕ гӕсгӕ кӕд 70 процентӕй къаддӕр у йӕ рухс, цӕмӕй мидӕмӕ уыйбӕрц ма уадза, зӕгъгӕ, уӕд фысгӕ у штраф 500-йы бӕрц. Ер Алыксандр ма зӕгъы, дӕ кусӕн азтыл афтӕ куы афӕлгӕсӕм, нӕ, уӕд дзы исты сау кӕнӕ хабар ӕвӕццӕгӕн ис, дӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр кӕй бахастай? Ис ӕнӕмӕнгӕй дӕр ис, ӕмӕ иумӕ дыууӕ не сты, фӕлӕ дзы иу уӕлдайдӕр мӕ зӕрдыл бадардтон. Куыстам Ӕрыдоны хуылф ӕмӕ баурӕдтам машинӕ ӕмӕ дзы бадти зӕронд лӕг, тынг зӕронд лӕг уыдис, ӕмӕ йын йӕ гӕххӕттӕм куы ркастыстӕм, уӕд йӕ абоны боны хуызӕн хъуыды кӕнын цыдис ыл 85 азы. Ӕмӕ уыдис сӕгуыты хуызӕн. Ӕмӕ йын йӕ гӕххӕттӕ сбӕрӕг кодта ӕмӕ йӕ фӕндагыл арвыстам. Ацы лӕг чи у, уый фӕстӕ ӕрбацыдис ӕмӕ нын дон ӕрбаласта. Ӕмӕ йын бузныг фӕкодта ӕмӕ йӕхи афтӕ бабаста ӕмӕ абоны бонмӕ дӕр хъуыды кӕнӕм. Хердӕ уымӕ гӕсгӕ Александр бафӕрсон, йӕхи рӕстӕг ис хӕдтулгӕйыл кӕдмӕ ис бадӕн, зӕгъӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уымӕн ӕмӕ фылдӕр хатт ацӕргӕ адӕмӕн гыццыл йӕ буары уавӕртӕ нал амонынц, цӕмӕй рулыл бада, уый тыххӕй ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ дзы уа азты хабар дӕр. Бузныг дын, Алыксандр, иу хатт ма дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд ӕмӕ ӕнтыстджынӕй дарддӕр дӕр кус Бузныг, бузныг. дӕ куысты. Дзӕбӕх ут. Нӕ республикӕйы паддзахадон автоинспекцийы сӕргълӕууӕг Моурауты Таймураз дӕр бӕрӕгбоны фӕдыл йӕ арфӕйы ныхӕстӕ рвиты ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Зынаргъ паддзахадон автоинспектортӕ, фӕндагыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон инспекцийы ветерантӕ! Зӕрдиаг арфӕ уын кӕнын уӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл. Фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон инспекцийы кусджытӕн сӕ фыдӕбон у тынг ахсджиаг ӕмӕ ахадгӕ. Уӕ сӕйрагдӕр нысан у адӕмӕн ӕххуысгӕнӕн, зын рӕстӕг сӕ размӕ ӕрбалӕууын ӕмӕ сӕ фыдбылызӕй бахъахъхъӕнын. Закъоны службӕ кӕнын у кадджын ӕмӕ бӕрнджын хъуыддаг. Бирӕ азты дӕргъы сымах хъахъхъӕнут республикӕйы фӕндӕгты ӕдасдзинад. Мит уа, къӕвда уа, хурбон уа, цыфӕнды зындзинадимӕ ӕмбӕлгӕйӕ ӕвдисут уӕ хъӕддыхдзинад. Уырны мӕ, уӕ разы цы стыр хӕстӕ ӕвӕрд ис, уыдон намысджынӕй хӕст кӕндзыстут, мӕ мӕ ныфс ис, дарддӕр уӕ куысты намыс бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕй кӕндзыстут, уый. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, фыццаджыдӕр, ӕнӕниздзинад мӕ ног ӕнтыстдзинӕдтӕ. Афтӕ фӕзӕгъынц, кӕй уӕрдоны бадыс, уый зарӕг кӕн. Базонӕм уӕдӕ ацы райсом нӕ уацхӕссӕг Саулохты Лана кӕуыл амбӕлыд, фӕндӕгтыл куыд цӕуы ӕмӕ цавӕр музыкӕмӕ хъусы. Дӕуӕн дӕ райсом куыд райдайы, радзур-ма. Мӕ райсом райдайы сыстын авд сахатыл. Афтӕ раджы цӕмӕн? Хъӕуы цӕрын, Хуымӕллӕгы цӕрын. Авд сахатыл сыстын, сабыргай. Дӕхи айвазыс, нӕ? Мӕхи, уӕдӕ ӕнӕуымӕй сдӕн нӕй. Мӕхи айвазын, бахӕрын, мӕхи мӕ базилынмӕ. Куыстмӕ рацӕуын. Сабыргай куыстмӕ рацӕуын, о. Театры уӕлдай ма искӕм кусыс? Никуы. Дӕ сӕйрагдӕр куыст театр у? Мӕ сӕйрагдӕр куыст театр у. Куыстон ма, акуыстон ма. Уырсагау зӕгъдзынӕн охранӕйы. Мӕ фадат хцайы фӕрӕзтӕ мӕм бинонтӕ мын ис, мӕ хцайы фӕрӕзтӕ амыдтой мӕ. Куыстон охранӕйы дӕр театры афтӕ дыууӕрдӕм кодтон. Фӕлӕ уӕддӕр театр. Театр уый сӕйраг у. Мӕнӕн 15 азы, афтӕ зӕгъӕн и 15 азы театр дӕн ӕмӕ иу бон дӕр нӕ фӕфӕсмон кодтон никуы. Мӕ цард театры фӕндагыл кӕй сӕвӕрдтон, мӕ цард театримӕ кӕй сбастон, уый тыххӕй. Амондджын адӕймаг дӕ, кӕд ӕмӕ дӕ куыст уарзыс, уӕд? Тынг ӕй уарзын. Ӕз ма афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ театрмӕ куы ӕрбацыдтӕн кусынмӕ, уӕд мӕ мызд уыди 2000 мӕрдӕг. Ӕмӕ мын уӕ фарн бирӕ уӕд, бинонтӕ мын уыдис, хистӕр фырт уӕд тыхамӕлттӕй куыддӕрты, фӕлӕ уӕддӕр мӕ царды сиф кодтой, мӕ милицӕмӕ дӕр мӕ кодтой, йеддӕм Фылдӕр мыртты фиддзысты. Фылдӕр уымӕ, дам, уым хуыздӕр у, зӕгъгӕ, мӕ уыди афтӕ мӕ ахъуыды кодтон зын. Бафӕлварон, стӕй хъуыды кӕнын зын, мӕнӕ сӕ милиционери. Искӕй куы рцахсон, дӕр ауадздзынӕн. Мӕ зӕрдӕ фӕлмӕн зӕрдӕ у. Мӕ зӕн цавӕр милици? Кӕс-ма, Казбек, афтӕ фӕдзурынц, йе рдӕм актеримӕ ӕнӕуый царды, хуымӕтӕг царды, дам, зын у. Куыд зын? Ома, уӕддӕр уӕ миддуне цыдӕр ӕндӕрхуызон вӕййы. Ер куыд дӕм кӕсы, ды куыд актер, афтӕ демӕ ӕнцон цӕрӕн у? Уымӕй нӕхионы бафӕрсын хъӕуы, нӕхионы. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ Дӕхимӕ фиппайыс, цыдӕр иннӕ адӕмӕй цыдӕр миниуджытӕй кӕй хицӕн кӕны дӕ миддуне? Уӕдӕ, уӕдӕ, уымӕй актерӕн йӕ цард не зон, йӕ фӕндаг. Стӕй актерӕн йӕ хабар афтӕ у мӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн, ранимые. Ер стыр дӕн, нӕ дынджыр дӕн. Фӕлӕ мӕ ӕнцонтӕй акъахӕн ис. Йӕ афтӕ дӕн. Мӕ бон ныппарын дӕр у, мӕ бон бахатыр кӕн, мӕ мад ын ма ралгъит. Ӕндӕр дын ныххатыр кӕндзынӕн. Цӕфдӕр дын ныххатыр кӕндзынӕн. Фӕлмӕнзӕрдӕ дӕ, афтӕ зӕгъӕн. О, о. Ер уӕдӕ рольтӕм та куы фӕцӕттӕ кӕныс дӕхи, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цыдӕр уӕлдай куыд фӕцӕттӕ кӕныс дӕхи рольтӕм? Ерӕй афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ цал азы кусын, уал азы дӕргъы бузныг фыццаджы зӕгъдзынӕн мӕ ахуыргӕнӕгӕн Ӕлбегаты Аланӕн. Хой нын радта скъола ной бацамыдта, хой нӕ сарӕзта. Абон цы стӕм, канд ӕз нӕ кусын театры, нӕ курсӕй, ис ма дзы Цӕллагты Сослан, Джанайты Эльбрус. Ды Аланӕй бирӕ кӕстӕр дӕ, кӕд дӕ ахуыргӕнӕг уыди, уӕд? Аланӕй ис бирӕ кӕстӕр дӕн. Куыд ӕй зӕгъон? Алан, ну, 50... Дӕсмӕ дыууиссӕдз азы О, дӕсмӕ дыууиссӕдз азы. Мӕныл та цӕуы, мӕныл. Куыд уарзыс улӕфын? Кӕм уарзыс улӕфын? Куыд уарзон куы зӕгъон, уӕд уымӕй куы аид, уӕд... Чи зоны мӕ хӕхтӕ? Хӕхтӕ уый ӕнӕмӕнгӕй. Ӕнӕ хӕхтӕй ацӕуӕм, мӕ баулӕфӕм, уым дӕр иу цалдӕр бон фӕвӕййӕм. Фӕлӕ уӕддӕр морской хабӕрттӕ мӕм хуыздӕр кӕсынц. Нӕ йӕ зонын, уарзын, море уарзын. Денджыз, нӕ? Денджыз тынг уарзын, о. Денджыз уарзыс, нӕ? Денджыз уарзын, о. Ну, афтӕ нӕ зӕгъӕм, нӕ хӕхтӕй рӕсугъддӕр, мӕ нӕ хӕхтӕй райдзастдӕр. Уымӕй размӕ ме фсымӕр Хъырымы служит кӕны военныйтӕм, йе мбӕлттимӕ ссыдис, мӕ никуы уыдысты Ирыстоны. Мӕ сӕ раласта, фенын сын кодта нӕ хӕхбӕсты рӕсугъддзинад. Уыдонмӕ куы рбацыдысты, уыдон сӕ цӕстӕнгас, это там такая красота. Мосӕгтӕ раст сты. Казбек, вот ирон актеры абоны бон цы тыхсын кӕны? Ирон актеры абоны бон тыхсын мӕмӕ гӕсгӕ ницы кӕны. Ис сӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыхстыл ӕз нӕ нымайын. Тыхстыл ӕй нӕ нымайын. Царды мидӕг ахсджиагдӕр у ӕнӕниздзинад. Ер Мызды хабӕрттӕ, куыддӕртӕ, цыдӕртӕ, фӕлӕ Хуыцауӕн бузныг, уый дӕр нын гыццыл схӕцдзысты нӕ мыздыл дӕр ма цӕрӕн ис, цӕрӕн ис. Раздӕры хуызӕн нӕу ӕртӕккӕ мызды хабар. Ӕндӕр ницы тыхсын кӕн адӕймаджы. Ӕрбацыдтӕ, дӕ куыст скодтай, истӕм репетици, дӕ репетици скодтай, цӕттӕ ӕрбацыдтӕ, цӕмӕй афтӕ ма уа. Цӕттӕ ӕрбацыдтӕ, мӕнӕ скъолайы куыд вӕййы, нӕ сахуыр кодтай дӕ стихотворени, де мдзӕвгӕ. Уӕдӕ, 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 хъуамӕ ансамбль хуыйны иумӕйаг. Ой, сварщикӕн иунӕгӕй йӕ бон бакусын у, иннӕмӕн иунӕгӕй йӕ бон бакусын, фӕлӕ актерӕн это ансамбльмӕ иумӕйаг куы нӕ уӕм, уӕд дзы ницы рауайдзӕнис. Дӕ кӕстӕртӕ та фӕндыдаид дӕ, цӕмӕй дӕу фӕндаг равзарой? Ерӕй афтӕ зӕгъдзӕн, фӕндонӕй мын нӕу. Йӕ астӕуккаг чи у, уый тынг тырны мӕ фӕндагмӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсы, кӕмдӕриддӕр цыдӕр хабӕрттӕ вӕййы, мӕнӕ радзурын хъӕуы ӕмдзӕвгӕ кӕнӕ сценкӕ сӕвӕрын, сценкӕйы архайын, алкӕмдӕр и. Ну, ӕвӕццӕгӕн. Цӕгдӕр дӕу фӕндагыл ацӕудзӕн, нӕ? Чызг у лӕппу? Лӕппу, ӕртӕ лӕппуйы. Ӕртӕ фырты фыдтӕн бӕгъатыр кодта. Тынг хорз. Ер дын фадат куы уыдаид, зӕгъгӕ, мӕнӕ равзар роль ӕмӕ йӕ ахъаз. Ис ахӕм рольмӕ йӕм тынг бӕллыс, тырныс, фӕлӕ дын нӕма бантыст. Уыди мын ахӕм хабар, мӕ тынг тырныдтӕн. Зӕгъдзынӕн ӕй, куыд у, афтӕ зӕгъдзынӕн. Ӕмбӕхсӕг рацкӕн. Цы йӕм бӕхсыс? Чермены сурӕтмӕ фӕндыд искӕнын ирон театры сценӕйыл. Ӕмӕ цыдӕр хабӕртты фӕдыл, нӕ зонын, цы хабӕрттӕ уыдысты, цы хъуыдытимӕ уыдысты, уыцы хабӕрттӕ цӕмӕ рауадысты, афтӕ уый дӕр нӕ зонын, фӕлӕ мын радтой. Уый мӕ тынг фӕндыдис уыцы сурӕт саразын. Ӕндӕр мӕм уый фӕстӕ мӕм мӕхицӕн загътон, цы мын радтой, цы куыст мын радтой, ол кусдзынӕн, нал кӕнын мӕхицӕн уыцы ӕдде. Мама, чи зоны фидӕн бантыса. Чермен ма кӕд иумӕ дыууӕ хатты, мӕнмӕ гӕсгӕ, вӕрд не рцӕудзӕн ирон театры Йӕ бон у, йӕ бон у мӕ ӕрцӕудзӕн мӕ вӕрд, фӕлӕ ӕз Чермен нал уыдзынӕн уыцы рӕстӕгмӕ. Рӕстӕг тӕхы. Ома азты. Азты, азты, о, уӕдӕ, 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 уӕдӕ. Ӕндӕр дӕм ахӕм нӕй, ахӕм тырнындзинад рольтӕм? Тырнындзинад мӕм куыннӕ и, фӕлӕ мӕнӕ сӕрмагондӕй, сӕрмагондӕй мӕнӕ мӕм ай фӕнда хъазын нал и мӕм. Нал и мӕм. Театрдзауты растӕй зӕгъын хъӕуы, фӕстаг азты, можем уже развернуться. Фӕстаг азты, фӕстаг рӕстӕг театрдзауты зынгӕ фӕфылдӕр сты ирон театры. Афтӕ вӕййы бирӕ хатт ӕмӕ тынг дӕ куы фӕнда бахауын премьерӕмӕ, уӕд дын нӕ бантысдзӕн. О. Бафиппайдтай йӕ ды дӕр? Куыд нӕ, куыд нӕ. Ӕвӕццӕгӕн, кӕд ӕмӕ уалынмӕ уал аз кусыс. Уый та цӕимӕ бӕттыс? Уый та бӕттын ӕз уыимӕ ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, уыдис ахӕм рӕстӕг, махӕн театры мӕнӕн адӕм се ргом нал здӕхтой. Уыд-иу ахӕм спектакльтӕ, райсӕм ревизор, зӕронд ревизор. Ме залы бадти 30 адӕймаджы, 40 адӕймаджы. Ме хъазыдыстӕм. Хъазыдыстӕм дӕр гӕнӕн нӕ уыдис. Фӕлӕ адӕймаг куыд у, стыхсы алы хабарӕй дӕр. Дзидза куы хӕрай алы бон, нал дӕ хъӕудзӕни, мӕ кӕсагмӕ раивдзынӕ. Кӕсаг йӕ рӕдон дӕр адӕм афтӕ сты ӕмӕ телевизормӕ фӕкӕсдзӕнис къуырийы, дыууӕ къуырийы. Ӕндӕр дзы бахъӕудзӕнис. Мӕ та ӕртӕккӕ Хуыцауӕн бузныг, се ргом раздӕхтой ӕмӕ сын, мӕ сын зӕгъын стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ мах дӕр тухӕн кӕнӕм, тухӕн у, архайӕм, цӕмӕй нӕ зрители размӕ рахӕссӕм, куыд ӕмбӕлы ахӕм спектакльтӕ, куыд ӕмбӕлы ахӕм постановкӕтӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ ирон театр афӕдзмӕ аст ӕви авд премьерӕйы равдыстам. Ӕмӕ фыццаджыдӕр бузныг зӕгъын Гивийӕн, Уалыты ӕрбацыдис, ӕз ӕй рагӕй зонын, Гиви иумӕ ахуыр кодтам. Мӕнӕ иу курс уӕлдӕр уыдис. Ӕмӕ уӕддӕр ахӕм куыстуарзон лӕг уыди. Куыстуарзон уыдис. Мӕнӕ мӕ бон уыди мӕ кӕмдӕр куыддӕр цыдӕртӕ нӕ, фӕлӕ ацы лӕг мӕнӕ загъта, нӕ ныууадздзӕн, нӕ ныууадздзӕн. Разамонӕгӕн уый хорз миниуӕг у. Уӕдӕ, уӕдӕ. хъуыды. Аивадон разамынд. Гъер арайсом нӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад. Ныртӕккӕйы тыхст рӕстӕджы мӕнӕ ацы ӕнӕхайыры низимӕ ӕнӕниздзинад сӕ кӕстӕрты хорздзинадӕй райгонд куыд уой, кӕрӕдзийы ӕмбаргӕ куыд цӕрой, кӕрӕдзийӕн аргъ куыд кӕной адӕм, Ой, зӕгъын, мӕ зӕрдӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕн. Кӕрӕдзи уарзут, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнут. Уымӕй хуыздӕр ма цы уа. Ӕмӕ цъӕх арвы бын куыд рӕзӕм, куыд рӕзой нӕ кӕстӕртӕ, иунӕг кадджын Хуыцауы сӕр кӕнӕд. Сыгъдӕг зӕрдӕйы зӕгъӕн уыцы ныхӕстӕ ма. Сӕр зӕгъӕд. Фӕстаг рӕстӕг арӕх хъусӕм, куыд нӕ фаг кӕны нӕ абоны царды хӕлардзинад. Фӕлӕ нӕ студийы иннӕ уазӕг та уыцы хъуыдыимӕ разы нӕу. Цавӕр хабар ыл ӕрцыд ӕмӕ йын чи баххуыс кодта, радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Ацы райсом нӕм суазӕг кодта хӕрзаудӕн фонд «Сердце Виктория»-йы разамонӕг Адаты Вера. Вера, дӕ райсом хорз! Хорз райсомтӕ кӕнӕд алкӕуыл дӕр. Стыр бузныг дын кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, гъер ГИБДД-йы кусджыты кой куы скӕнай, уӕд адӕмы фылдӕр ӕмбис сӕ цӕстытыл ауайы тызмӕг фӕлгонц, нӕ? Фӕлӕ ды, Вера, уыимӕ разы нӕ дӕ. Радзур-ма, дӕ хорзӕхӕй, цавӕр цау дыл ӕрцыди ӕмӕ дын чи баххуыс кодта? Нӕ дӕн, нӕ дӕн, нӕ дӕн разы, категорически дӕр нӕ дӕн разы, кӕд искӕнӕ уӕд дыгуронау радзурон. Нечи хузи дӕн аци гъуддаги хӕццӕ арази, уой туххӕн ӕма ӕз алкӕддӕр уой фӕззӕгъун, нарушать ма кӕнӕ, закъонбӕл ма хезӕ, ма дин ГИБДДшник дӕр, хецау дӕр, ӕндӕр дӕр неке нечи кӕндзӕй. Фӕррӕдудтӕ, удта дӕ рӕдудбӕл басастӕ, ма райстай дӕ протокол, ма бафистай де штраф, еуми ӕндӕр проблемӕ нечи е. Тӕккӕ хуӕздӕр вариант ба ӕй ма нарушат кӕнӕд ма ке. Ма нарушат кӕнӕд ма ке. Цавӕр цау дыл ӕрцыди Вера зонынӕй уый дӕ фӕнды радзурын, кӕд гӕнӕн ис, уӕд? Фӕнды мӕ. Еунӕг мӕхебӕл нӕ, фал ма мӕ сувӕллонбӕл дӕр фембалдан нур дӕр адӕймаги хӕццӕ ка адтӕй мӕнӕ мӕн рази уӕ студий ӕй Халагати Александр. Ӕй ГИБДД хестӕр инспектор Ӕрӕдони ГИБДД ма еу хатт ма мӕ фӕндуй уомӕн арфӕ ракӕнун. Хъӕбӕр арфӕ мӕ ракӕнун фӕндуй мӕхемӕ дӕр мин фӕккастӕй. Гъенур ечи хабар ӕй ходӕг ӕма ахсгиаг. Ӕз цудтӕн горӕтмӕ, Чиколайы мӕ сывӕллони поликлиникӕйы ластон. Ма цудтӕн, куд ӕй базудтон, уой фӕсте ку мӕ бауорӕдтонцӕ, уӕд почти уагъд цалхи хӕццӕ. Мӕхуӕдӕг ка цӕун тагъд, нӕ римӕхсун. Гъо, ес мӕмӕ ечи аййепдзийнадӕ нӕ римӕхсун. Ма светофорӕй ку рахизтан, Нарти светофорӕй, удта мӕ бауорӕдтонцӕ, мӕнӕ Халагати Александри экипаж. Рамӕхезун кодтонцӕ всё, ба мин амудтонцӕ мӕ рӕдуд. Мӕхемӕ ба запаскӕ нӕ. Ма радзурдта фӕсевӕдмӕ, ӕрбаластонцӕ запаскӕ, смин аразтонцӕ мӕ цалх, всё, сӕхуӕдтӕ. Ма мӕ рафӕндараст кодтонцӕ. Ну, ӕз уой фӕсте ба райбӕл сагъӕс кодтон хъӕбӕр. Во-первых, е тагъд цӕунбӕл, что нӕ гъӕуй. Во-вторых, пай нӕ базондзӕнӕ, ӕфсӕйнаг ӕфсӕйнагӕй ма дӕ машинӕмӕ чи проблемӕ е, уой нӕ базондзӕнӕ. Мӕн бон ба адтӕй хъӕбӕр дзӕбӕх мӕ фехстайдӕ ескумӕ. Есте фӕззелӕни ескӕми. Дуккаг хатт ба нӕбӕл цӕхӕн хабар адтӕй бабӕй мӕнӕ Пхалагати Александри. Мӕнӕ хъӕбӕр уарунтӕ ку адтӕй. Уӕд мӕ биччеуӕн фӕцъасӕй йӕ цалх. Раскъудӕй йӕ цалх, кӕмидӕр ниххаудтӕнцӕ къагъди даваторӕбӕл. Дамкрат паймана. Ну, мадӕй фуртӕй, по-моему, рӕвдзӕнӕй запчасть машине дарунмӕ. Ма сахатмӕ гур фенгъӕлмӕ касти цахӕй ӕривардта зӕнхӕ, кӕд мӕмӕ еске бауорамидӕ, зӕгъгӕ, ма неке. Ну, может, сӕхецӕн тӕрегъӕд кодтонцӕ ничъифӕ кӕнунмӕ лишний раз. Мамӕ мӕ ӕрбадзурдта, мамӕ мӕнӕ домкрат нин раласай. Ма домкрати хӕццӕ уже бацудтӕн, сразу рагӕпп кодтон, естественно. Ма бацудтӕн ма дин кӕсун ма дин дууӕ адӕймаги. Пхалагати Александр, ма йӕ напарник Тегедати Давид. Ну, Ома афтӕ рауади, нӕ? Хъысмӕтмӕ гӕсгӕ. О, ма кӕрӕдзимӕ бакӕсӕн адӕр, ма кӕсуй ма ду ба ми коши, ма зун вообще ба ма биччеуй. Так что гео темой сах-сах уаруня да нитки куд фӕззӕгъунцӕ, уотӕ цӕрчъи фӕниццӕнцӕ. Просто хъӕбӕр Ма ечи мадӕ ниййерӕгӕн, неважно, мадӕ фидӕ ниййерӕгӕн тӕккӕ хъазардӕр чи е. А бӕдолумӕ нӕ къох еске ку бадара, е уомӕ хъазардӕр еунӕг ниййерӕгӕн дӕр нӕй. Ма мӕнӕн мӕ зӕрди е хуарзӕн байзадӕй. Ӕз мӕхуӕдӕг уже взрослый адӕймаг дӕн, самодостаточный, фал Бадула ба уӕддӕр бадулай чи фӕн, тем более молодой 19-летний бичче уӕхӕн ӕмбӕлттӕ ин нӕййес, што мӕнӕ йӕхе карӕнтӕ бадзора ма имӕ ӕрбауайонцӕ. Ну, ӕгас ниййергутӕ ечи кари сувӕллӕнттӕн машинтӕ не лхӕнунцӕ. Ну, махӕн ба рауадӕй, уотӕ ма рауадӕй. Так что ӕз хъӕбӕр арфӕ кӕнун. Хъӕбӕр. Еунӕгонӕй нӕ. Ӕз алкӕми дӕр, даже мӕнӕ Инстаграме дӕр фӕууы публикацитӕ, ма уоми дӕр фӕффинсун ӕргомӕй, что махмӕ нӕййе лӕгъуз гаишник, лӕгъуз адӕм ба нӕмӕ е. Ма си уӕлдай нӕй, гаишниктӕ дӕр ӕнцӕ те же самые адӕм. Адӕймагӕн ӕхеци завис кӕнуй, мӕнбӕл нӕма рамбалди лӕгъуз гаишник, е нур мӕ бон нече зӕгъун. Вера, афтӕ сӕппӕлыс, ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ бафӕрсон, никуы дӕ бафхӕрынц? Хер ӕргом ныхас кӕм нӕ фӕзӕгъынц, нӕ фӕндӕгтыл цӕуыс, дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, хӕдтулгӕйыл цӕуыс. Нечибал бамӕфхуардтонцӕ, сплошной был мӕ бафхуардтонцӕ, гъо. Мӕхе, опять же, мӕхе фуд адтӕй. Тагъд кодтон, мӕ разӕй цудӕй машинӕ, ма сплошной был скодтон абгон. Ма мӕ бафхуардтонцӕ. Гъудӕй мӕ мама бафхуардтонцӕ. Зато нур нӕбал цӕуй. Бахъуыды кодтай мӕнӕ. Зӕгъ-ма, Вера, фӕндиттӕ хер дӕ кӕстӕртӕ се мрӕнхъ цӕмӕй ӕрлӕууой? Фӕндуй, гъо. Сӕрмӕхӕсгӕ адӕн ӕнцӕ. Сӕрмӕхӕсгӕ адӕн ӕнцӕ. Да хъӕбӕр берӕ ӕз ке зонун, уонӕй еунӕг лӕгъуз дӕр ӕз нӕ зонун. Даже мӕ мӕнӕ ка бафхуардта, уымӕй дӕр нӕ зӕгъдзӕн. Ка мӕ бафхуардта, уой муггаг дӕр гъуди кӕнун. Фриев бӕрӕгбони хуарзӕнхӕ дӕуӕттӕй дӕр. Зато нур ба хъӕбӕр друзьятӕ ӕнони хӕццӕ дӕр. Ӕцӕг? Хъӕбӕр, гъо. Е Дигорский ГИБДД. Ага, афтӕ дӕр рауайы, Ервира, дӕхӕдӕг дӕр дӕ хӕрзгӕнӕг зонӕм ӕй, зӕгъ-ма, уырны дӕ уыцы ныхасы тых, ома хорз куы скӕнай, уӕд дӕм авд ахӕмы ӕрбаздӕхдзӕни? Уотӕй. Уырнгӕ нӕ, фал ӕй ӕз еуотемӕй цӕрун. Ӕрбаздӕхуй мӕ лӕдӕргӕ дӕр нӕбал кӕндзӕнӕ кутемӕй уой. Раст ӕй ейӕ. Хуарз бакӕнунмӕ дони рагӕлдзӕмӕ дон фулдӕрӕй багъуддӕр ӕхуӕдӕг ӕрбацӕудзӕй. Енурӕй ӕз ечи куст кӕнун ма зонун. Ӕз ескӕм фӕййанхос кӕнун, мӕ сувӕллони мин фӕййанхос кодтонцӕ. Ӕз ескӕм фӕййанхос кодтон, мӕхецӕн мин фӕййанхос кодтонцӕ. Куд фӕззӕгъунцӕ хестӕртӕ зундгин адтӕнцӕ, цалхтӕн даггай зелуй. Ма абони ду фенхус кодтай, исон ба дӕуӕн. Алли бон ба лӕг бӕхбӕл нӕй. Бӕхӕй дӕр рахезуй, мӕ мудта къух бадарун фӕгъгъӕуй. Енур мин кӕчи дууӕ нӕлгоймаги кой скодтон Пхалагати Александр, Тегетати Давид. Етӕ айдагъ хуарз гаишниктӕ ма хуӕрзуод адӕн нӕ нцӕ фӕсевӕд. Фал ма мӕ фарсмӕ ӕрбалӕуунцӕ ма мӕ хӕццӕ ӕнхус кӕнунцӕ енур. Хестӕртӕн, зӕрӕндтӕн, инвалидтӕн, сувӕллӕнттӕн мӕ хӕццӕ фӕццӕунцӕ. Хуӕруйнаг балхӕнунцӕ. Ма мӕ фарсмӕ хе уотӕ ӕндон лӕуунцӕ, что мӕхецӕн дӕр ӕнцондӕр ӕй. Ома раст бамбӕрстон, дӕ хӕрзаудӕн фонды дын ӕххуыс кӕндзынӕ сӕхи куыстӕй уӕлдай ма? Сӕхи куыстӕй уӕлдай, гъо, сӕхи куыстӕй рацӕуынц, мӕ мемӕ ацӕуынц. Вӕййы афтӕ дӕр. Ме рхъӕутӕм ацӕуӕм, ӕппындӕр, куыд фӕзӕгъынц, Зивӕгдзинад нӕм нӕй. Йе рсменӕй дӕр ӕрбацӕуынц, афтӕмӕй дӕр мемӕ ацӕуынц, о. Вӕййы афтӕ дӕр, о. Стыр бузныг дын, Вера, ацы райсом нын дӕ хъӕлдзӕг хабар кӕй радзырдтай, дӕ рӕстӕгӕй кӕй фӕхай кодтай, уый тыххӕй дӕр дын бузныг. Арфӕ ма мӕ ракӕнун фӕндуй ӕгас ГИБДД-йӕн дӕр сӕ хецауӕй хумӕтӕг косӕги уӕнгӕ. Алли хатт дӕр уӕ хӕдзарӕй уӕ рацуд куд рӕсугъд фӕууй, уӕ бацуд ба уомӕй рӕсугъддӕр куд ӕй, уӕхӕн хуарзджийнадӕн Хуцау раттӕд бӕрӕгбони. Хуӕрзӕмбӕлӕг уӕбӕл алкӕддӕр ӕмбӕлӕд, фидбилиз бӕлах ба еуварс куд кӕна ма лец куд кӕна, йӕхуӕн амонд Хуцау раттӕд. Фарнӕ уӕ алкӕй хӕдзари дӕр ма уӕ устур Хуцау гъӕуайгӕнӕг уӕд. Никки ба ма мӕ фӕндуй персонально. Иравский райони ГИБДД-йӕн райарфӕ кӕнун. В лице Тавасиева Руслана. Руслан Хуцауди саразут. Е дӕр ма дин еуӕхӕн сугъзӕрийнӕ адӕймаг. Ӕвӕццӕгӕн дзы исты хорздзинад зоныс, нӕ? Русланӕй дӕр. Гъо, хуарз адӕймаг ӕй, хъӕбӕр хуарз. Фӕййанхос кӕнунмӕ фӕккӕсунмӕ е дӕр. Ноджы фылдӕр уын бантысӕд, Верӕ, стыр бузныг дын. Бузныг, бузныг. Ӕвӕдза, уыйбӕрц ахсджиаг нӕу, кӕм кусыс, куыд, цавӕр хъуыддӕгтӕ аразыс. Уыцы хорз хабӕрттӕй царды ис сфӕлдисӕн диссаджы фӕлгонц. Йемӕ уӕхи хъахъхъӕнут фӕндагыл ӕмӕ ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдоны рӕзты дӕр ма ацӕут. Фӕрнӕйдзаг ӕмӕ цардӕфсӕст ут, фембӕлдзыстӕм та нӕ студийы.